Riba e parti pa loke ta trata e proseso di dekolonisashon via na Nashonnan Uní, esei a bin dilanti rechtstreeks den e kongreso aki. Anto bèrdat e kontesta ku nos a haña ta ku no tin duidelijkheid di niun banda bèrdat si si ta si paisnan Kòrsou, Aruba, Sint Maarten a wòrdu dekolonisá. Huntu ku esaki, Señor Clyde van Putten di Sint Eustatius tambe ta kinan. Nos tur sa situashon di Sint Eustatius kaminda nan no skohe pa ta den e parti di bes eilanden, nan a skohe pa keda Antias, tòg a hinka nan aden. Men tur esakinan ta subi mesa, anto mientras tanto den Reino nos no tin klaridat riba esakinan, nan ta keda diskushon. Por ehèmpel nos a kaba di sali Raad van State ku tambe nos a hasi bishita einanan pa nos sa un par informashon adishonal ku nos ta kier a sa. Anto einanan por ehèmpel kaminda ku e ko ta wòrdu mandá pa e advisnan ku mester tuma lugá via Rijksministerraad. Djabièrnè awor Rijksministerraad lo bolbe sinta kaminda nos gevolgmachtigde minister tambe lo ta einanan. Anto ta di bon aki ku ta bai pasa. Nunka mi mira ku gobièrnu hulandes ta traha un dokumento anto ke ta keda bai bin tantu biaha asina. Si ta nifiká ku tin hopi kos robes. Anto ora nos ta warda wak si sikiera biaha ke ta logra bin parlamento pa asina parlamento di Kòrsou por tuma un desishon riba esaki. Esaki sí statuto ta regla masha bon mes. Te ainda nos no a ko, ke nos no por kita pone den dje. Loke sí nos a hasi ta banda di e expo-raad lobby aki aya nan entre politiconan hulandes wak kiko nos por logra pa ku esakinan i kiko ta segun statuto i kiko ta segun Nashonnan Uní. Pasobra pa trabou por Kòrsou tin un punto masha importante. Tur e kos nan ke mester wòrdu di toets segun normanan di Nashon Uní tambe. Dikon? Pasobra Nashonnan Uní su su verdragnan internashonal ta Parlamento di Kòrsou ta aprobá nan, no ta Hulanda. Lo fe ora Parlamento di Kòrsou ta aprobá esakinan, ta mira ku tur loke bin mester kuadra segun nan si. Pero si nos komo Parlamento desviá for djesaki anto ora nos ta bezig ku determiná de pouvoir, significa ku nos mes ta bezig ku kosnan ku ta kontradesí otro, anto esei sigur sigur no ta kuadra. Kementa p'esei nos ta kana lobby dia na ki mesun kos esun di geschillenregeling tambe ta riba un mesa. Anto sigur geschillenregeling ta un bon ehèmpel pa nos saka nos lès for di dje kon el a bai.